Azul, ṣṣbeḥ lxir fell-awen, bonjour, anda tebɣum tilim. Bɣiɣ ad wen-id-nefk kra n ttṣawṛ akkin i ɣ-d-yewwḍen i tama n Tubiret, anda ad twalim tamurt, xas ulamma deg ubrid, akkagi. Ma tzemrem ad ɣ-d-tinim anta lǧiha i d akkin-i, ma tzemrem, hatra ad nwali wara iɛeqlen amkan akkin-i. Deg ubrid, ad d-nini kan i Tubiret. Mbeɛd le reste, kunwi kemmlet-tt-id. Tanemmirt-nwen, tamurt, akken yebɣu yili lḥal, tecbeḥ tamurt-nneɣ, bien sûr. Donc, voilà, d iberdan, rrif iberdan, tettbin ciṭuḥ tmurt. Voilà, wen-nini ass amerbuḥ, anda tebɣum tilim di lecɣal-nwen. Tanemmirt, ar tufat.